E Rijkswet manera ku ta tur hende tin e, loke bo falta bo kita e kon ta bisa e advies di Raad van State kiko ta ku ki bril e ta wak e, kon e ta mira e konsepto, si e ta duna un lus berde òf no, si e ta mira ku tin partinan ku tin ban bisa inbreuk riba statuut, si tin inbreuk riba kualke otro lei, esei ta e trabou, su trabou di toets e lei manera mester ta i una bes ku e advies ei sali, Anos tambe ta haya advies ei ke mehor e parlamentarionan por prepara nan mes un tiki mas mihor riba lei. Mi ta keda loke sindikatonan a bisa, señor Sneek a presidí e reunion, ta papia ku parlamento mes lo pèrdè su poder, su identidat komo parlamento despues di 40 aña. Kon señor Sneek ta wak esaki si gobièrnu disidi bai firma mañan? Bon, mi ta kere kada ken ta wak den nan konsepto. Awe nos tin un landsverordening ku tin e mesun struktura. Bo tin ku haya un advies di CAFT promé ku bo trata un presupuesto. Ora e presupuesto kaba di wòrdu tratá, e tin ku bole bai CAFT pa haya un akordashon riba dje. Dus praktikamente loke ta pasando awor ki ta bai sigui pasa djis den lugá di ta tin un landsverordening so, bo ta bai di un landsverordening huntu ku un rijkswet. Dus esei ta e realidat ku nos ta biba den dje. Pasobra tin un kantidat di pida pida kos ku no tur hende ta mira e picture total. Nan ta mira solamente e rijkswet ku ta bezig kuné, pero nan ta mira full e trayektoria. No solamente ken a firma of lagi firma, pero kon nos pais awe ta wòrdu rigí. Mi ke men awe e parti finansiero ku nan ta papia di dje, ku nos a pèrdè independensia finansiero, awe kaba nos ta dependé di un kaft. I e kaft ei ta bai keda, e mesun kaft ei ta bai keda. Ke men loke nos ta den dje awe no ta bai tin muchu kambio. Ta e úniko kambio ta ku den lugá di landsverordening ta bira un Rijkswet. Dus ke men atrobe ta e inbedding di e Rijkswet kon e ta wòrdu hinká den otro mi ta kere ta e tema di diskushon den momentunan aki. Pero loke si nan enfoká ta e poder di parlamento. Dus parlamento ta pèrdè su poder. Atrobe nada no tin kambia. Parlamento no tin pèrdè nada ke no tin. Awe nos ta den un régimen ku tin un kaft i ta e kaft ei ta tuts e presupuesto promé ke bin parlamento. I ora parlamento kaba di vota riba dje, e kaf di tin ku tutsi atrobe. Anto kiko nan ke men ke pèrdè di poder despues di 40 aña? Kiko Bon, eksaktamente tur hende ta papiando mi ta kere esei bo tin ku punta nan, pasobra nan a bin i te ainda nan no por bisa mi ku detaye, ku luho di detaye kiko ta lokual ta pèrdè. Dus ke men esunnan ku ta bisa ku bo ta pèrdè algu, nan lo mester duna detayes di dje kiko nan ta pensa òf kiko nan ta sinti ku nos ta pèrdè. Pero abo mes ta den reunion skuchando nan papia, kiko bo mes por a. Ami no por a filtra kiko nan a bisa. Nan hon bisa bo ta pèrdè, ma bo ta bisa bo ta pèrdè bo outonomia finansiero ku awe kaba. E outonomia finansiero ta den man di un hula. Wak, es mas, leu mai promé ku kaft. Na momento ku pais aki kier hasi un lening, e petishon ei ta bai Rijksministerraad Hulanda pa akordá. Mi ke men no awe di dia ku e pais ke nase. Ke men atrobe e ta un konsepto di kon kada hende ta mir'el, kiko kada hende ta pensa i semper tin e wega polítiko ku ta wòrdu hungá rònt di e temanan aki.